Lemang denang na diaulungan di bagasan Kristus Yesus, andorang sotai bigi hata ni debata, dapat sadaro hata martangi yang mahita. Mulai ate mali Tuhan di pasak roha nami tuho, siala totong dope asin ni roham di tonga-tonga ni pernguluan nami. Nuaing nang dibagi hami mahatam na badiai, ajari maroha nang pikiran nami, asangget boy hami mga tusi hatami. Di bagasan Kristus Yesus martangi kami tuho. Amin. Damang denang haanggin ng pinaribot, hata ni debata dihita di tikyon, imana tersurat di Markus bidu 10 ayat 15, songonom marido disi. Situtudo hatakot tuhamu, naso majalo harajau ni debata songodak danak, dang saut bongot tusi. Di bahasa Indonesia dikatakan, aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Ido yang gosahatna. Dengan sahapor syaun, tung takas do taboto, meragam do cara ni debata, lau mengajarhon, taringok tubuha sebenarnya cara ni jolma, lau majakon harajau ni debata. Adong ma pangajarioni memakai tudus-tudus manang perumpamaan, jala adong ma melalui akka teguran lan akkana asing. Nuaing diajar hodo tuhita, mulala majakon harajau ni debata, sahalak jolma ikkon puna parrohaun songon danak. Buat sadang didokon parrohaun songon akkanong magodang. Alana takas tu taboto, molonunga magoda kita, tunggodang do nanang talewati, akaragam ni parukilon, ragam ni namasa di parnguluata, nanunga membentuk boha sebenarnya sikap taringot tu dirita. Alani ido tu akka jol manang magodang, tu akka jol manang matoras, nunga adong be roha membangkang. Nunga adong be rasa diri paling benar dan tidak mau menerima ajaran. Nunga tibo jiwa egois, nunga mementingkan diri sendiri. Lan akan asing muse sifat-sifat na tubuh akibat pengajaran sian akan masa di bagasan parnguluata. Alai nuaing tatad da mamuse boha parhaon dak danak. Mulutaida dia 10 tolu dak danak dison ima dak danak namet-met. Seorang anak kecil lapatanna ima sahalak poso-poso sahalak dak danak naso margogo lau mengalului aha nariko di ibana. Dang tolap ibana sahalakna mengalului akana perlu di bagasan parnguluanna. Jala akadak danak dang diboto dope aha mengototoi. Polos dope rohana dang diboto marlatini roha. Bergantung tu natorasna, jala no peting dang boi malua sian natorasna. Alanido amanginang, didokdo diturpukon, nasana lo majakon harajau ni debata, ikkon songon sahalak dak danak. Taidama, sian turpukon di pabua doboha antusias ni akadak danaki, naro tu Yesus Kristus hatihai. Mereka datang dengan kesederhanaan, dengan kepolosan, lau madapoton Yesus. Adong antusias jala semangat di bagasan dirina. Dengan dong roha mangototoi tikirona sida disi, songon halak parise hatihai, naro alai dang marlomoni roha tu Yesus Kristus. Alai parrohaun dak danak naroi ima kesederhanaan, penuh rasa percaya. Dengan dong hagi jangan ni roha, jala dengan dong disi menada hosom, menada akalate ni roha. Alai holan las ni roha do na adong di bagasan roha ni sahala dak danak. Alani ido, boha macarana asaboi hita gebe punah parrohaun songon dak danaki, na parjolo ima kita harus mampu mengosongkan diri. Molonunga boy hita mengosongkan diri dari segala hal-hal, dari segala hisap-hisap ni pardagingota, akhirnya kita akan mengalami lahir baru. Membuang kebiasaan-kebiasaan buruk, na membaik kita bagi boy marpos ni roha di padonganyon ni debata. Halak nalau majakon harajau ni debata, ikumboy do songo dak danak, nasoboi malua sian gonggoman ni natorasna. Lapatanna
Sahalak nalau majakon harajaon ni debata, ikon disadari do dirina dang bui malua sian padonganion ni debata. Di bagasan roha ni dak danak holan adong pos ni roha. Alani i jol manalo majakon harajaon ni debata ikon marpos ni roha do di padonganion ni Yesus Kristus. Alani ima asa tarjalo hita harajaon nang pinarada ni Yesus Kristus marsiajar mahita. Mari mengosongkan diri, jala mangorong hisap-hisap ni pardagingon. Asa tarjalo hita harajaon nang pinarada ni Yesus Kristus. Amen. Martang yang mahita. Moliate mali Tuhan di barita na uli na di pasat ho tonga-tonga nami tikion. Di nalo manguruti aka ulon nami pehami, dongani mahami, joluani malaka nami. Asanggi asude na diulau kami boy ho bartulamo ni roham. Lalu di hami hai pason gajang numur 12 ni roha. Asa bu angge boy hami totong marlas ni roha. Di sude partikian di parngeluan nami. Saat tangan memaale Tuhan daging nang ton dinami. Di bakasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin.